नाक लगाई तो ज़रा दी तो नाक लगाई तो कोई लगाओ लगाओ कंतंगई ओनी Phanbaksa Bodol tinggai SCG group ngai rung munin inirang coronavirus ta sinin mask sem nik sak soi hukega khanung ai chungkan thamak ai titharo drugs jor ngai hangai hi mi jat dangai cha drug jor nu hangai ha hailar launin amai hainelo haisalo son ngai drugs launin hangai matharang to salai ngai bisir wa omale khapuri ngai khuti ngai sang hamata sik hangai hi matharang ta thogai atharam tung unuti jang therang kan asukon ta joknin atharam tung si therang kan hama thoi ti hine ril kan hama mangai ate rung munen tun nek sakhamin hangkata drug sira guju eti hi kanja nik eti hi ngai hi thamak ei lifestyle signal should na asang khuti ina tho rekha poro ta hum nosto ina thomi asang hamata si hangai hi thaija ka hana kan to katirang to jogang to thogai jikangan song ani bum chibai re de chibai nani kumari mosam biman koina mosam bola te CHITRA nama ainu biman ngiri sungkrai nogoi sungbono kaisa kombol bagnan hini botu bujak a kombol oro tu bujak ya kho bono sung kombol bagnai ngata kaisa sini boro rok bang ma sikla beri sikla sala sikla bang manamtai CHITRA hamya drugs salai podre podong lai tong kaisa ha a drugs ni bahaino muktong nani sung jo to guardian rok chunga ba sinani nangnai chini busarok bahayungi tongkha buini dofani borok rok bahayungi tongkha buini dofani borok rok no buini dofani borok hangke a drugs hamyana phalo chini borok rok hangke pai amno salai bahai CHITRA tomungi tongbaikha belaina handiabo chini sikla rok no aro manjak phani sikla rok tongo borok no koinyan musungo a drugs rok no noro kunu buini dofa phal buini dofani borok phalbai phano abno jeng khasi sidi khasi oi jeng abo hairok no jeng saya oi tong hangke belaini janai jotoni thani abo no koyo abo hai belai hamya jinis rok no khibi baisidi chini borok rok buskang aguk sidi jeng thanjangai bahai khlaisinai chini Tiprasa haste bahayungi tongkha abo hairok no tui kisan rok chini tabo buskang ni chini jrai rok sikla rok abo no wan songke belai no janai nei ang ako kesanan musungo hingga sungo mo tini abo bag lainai jotoni thani mask rok bagi ribaidi